بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المشاهدون، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mga kataw-tay manguran na mga agama Islam, yari na isab kita niyo nakapagbag hatiranan sin TV ini atau ka Islam TV ini. Adena sa papiaon, kamawa kita niyo maniyo-tiyo. Den ha mga ikarayaw kato, den naman ha dunya, labi luba hapwasin kamatesin kita niyo. Den ha mga ikadihil ko kanyo hambuk hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, long niya, salasu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Onlon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tung kaginis. Intong kaginis ini apabila mikit habigi gyantong si manusia, salta maka-implement niya ginawawaran niya na yaun kaniya in limusin iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. Di madawhat si manusia inamo in limusin pag-iman fa Allah ta'ala, ataw kaamo insadap sin pag-iman fa Allah subhanahu wa ta'ala, subeya kaniya into pakarajaan ini. Biyabaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabisan long taamon hambuk sa dali na tuini, biyabaita sin Rasul sallam, na dakula na pangajian amo in makawasin kita niyo. Impanag na anlong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kana Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Hiisi sulong na imano siya. Hati niya, pialabi niya, ilasa niya. Fa Allah subhanahu wa ta'ala, iban rasul niya. Na imano siya yaun kanilimu sin iman. Apabila imanu siya, makapalabi niya, ilasa niya fa Allah subhanahu wa ta'ala, pangagad niya fa Allah ta'ala, ibang pangagad niya pa rasul niya, halabi din hadwayaun, na yaun kaniya in limusin pag-iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuno madohat si manu siya impakaragyaan yaun, lumasa siya fa Allah ta'ala, haamuin din hakatan biyayan. Palabion niya ilasa fa Allah ta'ala iban rasul niya din hakatan. Lonsin Allah subhanahu wa ta'ala piandong kita niyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bangsa lonsin Allah ta'ala pamunga ya Muhammad, bang in kaonan niyo, tinya amuin malasa kamu fa Allah ta'ala. Malasa kamu fa Allah ta'ala. Pianduan kita amuin hinangan ta, hasupaya masampurna ilasa ta fa Allah ta'ala. Fattabi'uni. Agad kamu kakulon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila in kita maktan, malasa fa Allah subhanahu wa ta'ala, subay magad kita hakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magad kita pandu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Murul kita limpas sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diin ini na munahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na pagmut-mutan tahinangan ta inyaun. Diin ini wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na damikyan pagtuyon si manusia hasupaya niya kaaniban in pakaragyaan yaun. Na dena sabab yaun kataw tayo manguran na mga agama Islam. Apabila in kita malasa fa Allah ta'ala,
magad kita pandusin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pabila magad kita pandusin Rasul sallam, magad kita kakainang sin Rasul sallam, na yuhibbukumullah. Lasahun kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lasahun kamu sin Allah ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Ini kedua idihilkan niyo ampunan sin Allah ta'ala impardusahan niyo. Na din ang sabab yaon mga kataw tayo mauran na mo agama Islam. Pagmut-mutan tuod sin kita niyo. Magad kita harendi ini pandu. Dan di ini sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na hinangan ta. Apabila in kita himihinang kita sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na makaanib kita sinamo in mga hinang wala na hinang sin Rasul sallam. Sabab kikilata in kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na apabila makilata in hinang sin Rasul sallam na kakilahan ta na isar inwa amuin mga kakahinang wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila imano siya, magmut-mut tul siya minang sinda akan atawa kaamuin, pando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakakilahan na inyan hinang yaunde na mga hinang bid'a. Wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na sabab yaun, di niya mahinangin hinang yaun. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hisyu imano siya. Magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iba magtaat pa Rasul niya. Siya na imano siya magdapa-dapa sin paruntungan pahadarat sin Allah ta'ala. Mabaya kita damohat. Sin kasanyangan, hapwas sin kamatay ta, wayroon dapat. Sobe kita magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala, iba magtaat pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon nakabakan si manusia in kasanyangan. Hapagtaat pa Allah ta'ala, iban pagtaat pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila nagtataat ka fa Allah Ta'ala, kanganan ko in ikaw, nagmabuga ko fa Tuhan Rabbul Alamin. Na apabila in kita nagmabuga, diyan di sin Allah Ta'ala, mataud turin ayatan, amo in namayita, sinamundihilan sin Allah Ta'ala kasanyangan, imano siya, amo in nagmabuga fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Muna-muna idihil sin Allah Ta'ala kaniya, bang sumibit siya. Makabotang siya si mga lugar mo in masibit siya in hal niya. Hinangan siya sin Allah Ta'ala guguwaan ataw kalawang. Uno ilawang yaon guguwaan niya. Hati niya makaig siya din na kasibitan yaon, makakadto siya amo in kasanyangan. Amo na impagmabuga fa Allah Ta'ala. Nabanglin tao, sumipit siya, wala dong kanya impagmabuga fa Allah Ta'ala. Wala dong kanya impagtaat fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala dong kanya impaglasa fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kasibitan siya, lamawak siya si lawang amuin makagawa siya din na kasibitan niya, di siya makabatok. Di siya makabak si lawang guguwaan niya. Sabab, bibayta sin Allah Ta'ala, amurain hinangan niya lawang, guguwaan niya hawak tu masibit, in hal amuin to nagmabuga fa Allah Ta'ala. Amo imano siya nagtataat fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo imano siya amuin malasa makasi fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kedua amo in bebaita sin Allah Ta'ala kanya idihil kaniya. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Rizkan siya sin Allah Ta'ala. Di niya makira-kira. Di niya mabista. Then di ini rizki ang hati niya tumagha damatang mong kanya in rizki yan. Na din na sabab yaon kataw tayo manguran ng mga agama Islam.
Bang imano siya mimikit na papapangatayan niya. In lasa fa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban lasa fa rasul niya. Halabi din hakatan na lagkuon niya na imano siya, lagkuon niya in pagkahin niya mano siya, nag-agama Islam. Kita ni ba yung parmansin Allah Ta'ala? O nambuk din ng mga sahaba, bang wala ko na lupa, hambuk din ng mga pagbunuan biyayang babakan ha Uhud ha Badr. Gimuain hambuk din ng mga gagandilan din ng mga sahaba, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hisilong niya in umato kakulong niya. Den hamang mag-single sila maglagot. Den ha mga pihak si mga musyrik. Gimuha isa binhambuk biyayan den ang mga musyrik. Nagtatamong siya simbasi. Nagpait na sila, naglagot na sila biyan, pangita kita atin ha, sin dua pihak yaw, pihak si mga Muslim, ibang pihak si mga kafir. Nagpait man sila biyan, sampai miyate inamo inden ha mga musyrik yaun, miyate sinamo inden ha gagandilan si mga Muslim. Pagkita biyan, inig na inamo intawon simpamayhon ni amo inbasi, sakali ama niya inamuin, naranya nagpait, iban amuin miyatay niya. Na di na sa papiyat to, law si mga kaibanan biyay natin, jury siya si mga kaibanan. Law niya grabe kolong niya, sampai ama mulong niya, kagawsan mulong niya patayon. Unin sambong niya, law niya, wala kulong niya, piyatelong niya hiama. Lam aqtulhu bal qatalahu al-kufru billahi azza wa jalla. Wala ako siya long ni nabuno, bakit ako long ni namuno kaniya. Sa gawa na biyuno siya sing kakupuran niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nina sa papiyatu, long sila Allah subhanahu wa ta'ala, la tagidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulah walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman ila akhiril ayah. Di mulong niya kabakan imano siya sa wanal tudlong niya impamaritaya fa Allah subhanahu wa ta'ala iban rasul ni. Amuin, dumapan siya magkasilasa. Ha mga tao, imaato pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban imaato pa rasul niya. Bisang paningkaunan sinsilan niyaon. Den ha mga ama nila. Nakita niya biyang muksahaba. Nakapagpait sa liban ama niya, miyatay niya in ama niya. Sabab kafirin ama niya in siya Muslim siya. Na din na sabab yaon, kaya bakan sinto yaw ni limu sin pag-iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. In agi niya, wala kulong niya na bunuhi amalong niya sa gawa, biyuno siya sin kakupuran pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di mulong niya kabakan sin Allah ta'ala, imano siya sa bunal. In pamaritaya fa Allah subhanahu wa ta'ala, iban adlo mahuli. Amo indumapa siya magkasilasa. Hatao, imaato fa Allah Ta'ala. Imaato pa Rasul niya. Minsan ingkaunan sin sila yaon mga ama nila. Abaahum. Atawa ka mga anak nila. Atawa ka mga langgong nila. Atawa ka mga pamilya nila. Amuyad di mga manusia. Kaya lulukis halong sin pangatayan nila in pag-iman fa Allah Ta'ala mahugot. Mahugot pag-iman fa Allah Ta'ala. Na in, apabila mahugot nin iman mo fa Allah Ta'ala, susuportan ko sin Allah Ta'ala sin kwan yaon. Hasupaya amo hindi maliga din pag-iman mo fa Allah Ta'ala yaon.
Namuyad to mga katawtay mauran na mga agama Islam. Subay paonan na to hapangatayan na to in Allah subhanahu wa ta'ala iban rasul niya malago silang karwa di nakatahan. Sila nilabi kalasahan di nakatahan. Napabilabiyad din pag-iman si manusia. Iyaon ti matampat hapangatayan niya ilimusin pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kadua niya mga katawtay manguran na mga agama Islam. Ikadua niya, madohat ta inlimo. Sinamuin pag-iman fa Allah Ta'ala bang yaong katuin ikadua sipat ini. Uno in sipat ikadua, ay yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Ay yuhibbal mar'u li akhi. Subay lasahon sinta o intay mangud niya. Hakar na Allah Ta'ala in paglasan niya. Hangkalon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Di ilong niya matawagin ang mukha niyo. Sampurna in pag-iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. Hahingga lasahon na intay mangud niya. Haren di inilasa niya ginawabaran niya. Damikyanin amo impartulungan sin Allah Ta'ala kimukunik. Hamo paglasa mo hatay mangud mo karna Allah Ta'ala. Lawan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. In Allah Ta'ala masi timatabang haipon niya. Hahingga in ipon niya timatabang hatay mangud niya. Imana niya, bangkatan mo imparsubatan mo ibantay mangud mo yaon, katan sin Allah Ta'ala imparsubatan mo matukan niya. Man wasala wasalahu Allah. Hisisyo imano siya subbatan niya inkasilasan niya tay mangud niya, subbatan sin Allah Ta'ala inkasilasa mong kaniya. Wa man qata'a qata'ahu Allah. Hisisimano siya buddoon niya, uturan niya, inkasilasan niya hatay mangud niya, hangkaagama niya. Uturan sin Allah Ta'ala inkasilasa mong kaniya. Di na sabab yaon katawtay manguran na mga agama Islam. Nagluludo kita niyo. Mag-ibadat fa Allah Ta'ala supaya na tumadohat in lasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na iyaon pianduang kita. Biarinin maon in lasa sin Allah Ta'ala, kasi sin Allah Ta'ala katutan. Nasubay kita malasa pagkahita manusia. Hangkan ninamuk sahaba, amuk manusia. Imuntas siya palaud biyayan, nagbangka. Pagnog niya biyayan, hiyapaan siya sinhambuk manusia. Long niya pakain ko yan. Long niya, mamisita ko long niya tay mangud kuyaun ha hulayaun. Long niya naramulong niya amuin idihil mo kaniya. Long niya wayroon long niya. Sa kawalong niya, mamisita ko kaniya karna malasa ko kaniya karna Allah subhanahu wa ta'ala. Alon sinta uyaon, hima pa kaniya, pagkugkuyag kaw. In ako inilong niya, malaikat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diak sin Allah ta'ala, mamayita kayo mo, in Allah ta'ala, malasa kayo. Napabila kalasahan kita sin Allah ta'ala. Naway na, ampunan ni dosar mo. Kataan mo inkuan mo, di lang ko kasanyangan. Di naman na dunya, labi luba adlaw mahuli. Kasanyangan ko sin Allah ta'ala. Ang kanina mong sahaba, sung siya dumatang mong paamuin, halakat sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibang mga sahaba. Sung na dumatang yung sahaba yaon,
Lalu sin Rasulullah uno, mabaya ka mulong niya kumita, sintaw surga. Lalu sin mga sahaba, hoon ya Rasulullah. Hauno lang si mga sahaba into surga. Ayalong niya, tiyudlo sinasada. Inusog yaon harap mari. To surga siya. Pag-ubos sinamuin halakat sin Rasulullah, halakatul ilm. Timindag na inhamok sahaba yaon. Timindag isab hi Abdullah ibn Umar. Long niya yatay mangod. Mabaya ko long niya magad kay mo. Nalong niya agad ka. Niyagad na siya. Pag-agad niya. Uni makso di Abdullah. Imakso di Abdullah. Sin magad siya. Jagahan niya inhinang sinta uyaon. Hasupaya niya mahinang. Supaya siya mabilang to surga siya. Pag-ubos, kahabado, jagahan niya. Di niya kakitanin tao yung magtahagyod. Matug, makahalok siya sing katugan niya biyan. Pag may naat na isa, harap niya madto pa pag-umahan niya. Mag-uma siya. Nag-uuma siya. Nakaabot na siya Abdullah turub iban tuad loro na tawyaon. Long niya yatay mangod, mamait na ko kay mumuy na ako. Banal niya long niya, hangkan miyagad ako kay mo, mabaya ko long niya kumapi, sumingod sin kakahinang mo ataw kaibadat mo. Sa into yaon, kita niya, kahabad na matangin wakto sumambaya. Pag-ubos siya to, madto na siya pamuin, hinangon niya. Napag-ubos bihayan katotay manguran na mga agama Islam. Longi Abdullah, amuin pila adlaw yaon sungkolong niya dumatang matukamo. Dayta ang kami sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in ikaw to surga ka. Nadina sa mapia tulong niya, miagad ako kay mo, samingod ako sinhinang mo. Kalikita kinhinang mo, biyar along niya kakahinang ko biyan. Lalong sin usog yaon, dendi ining kita mo, amurad to in amal ibadat ko. Belikan niya nakato. Namaid na ya Abdullah. Pagday ko ri Abdullah, tiyawag niya, ya Abdullah, balik ko. Pagbalik ya Abdullah, long niya, dendi ining kita mo, amurad to in ibadat ko long niya. Sa gawa lon sinto yaon. Den sinamuin kaakil balik ko. Den pansinuwakto amo imbakang pakulong niya agama Islam. Sampai pa amo nakasod na ko pa agama Islam. Malano malisin yung pangatayan ko atay mangut ko. Wayroon mano siya amuin kapitnahan ko. Wayroon mano siya amuin nalilimot ko siya. Wayroon mano siya na dengki ko na igkil ko siya. Si mga nikmat doon kanya. Wayroon. Bag imano siya makadusa makahinang kako sing kanya, di ako sumingon sin hinang niya, di lang ko siya kamaapan. Nadina sa papiad to nakailong-ilong hi Abdullah long niya. Hangkan long niya na iyang ko sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mahunit long niya lawagan ni Manu siya bihayanin pangatayan sin pangatayan. Nadina sa papiaon katotay manguran na mo agama Islam. Subela sahon ta intay mangudta. Harendi nila sa taginaw baranta. Hasupaya ta madohat ilasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lasahon ta siya karna sin Allah ta'ala. Magkang karna lasahon ta siya karna sin alta sin tawyaun. Magkang lasahon ta intaw yung karna sin ontay mangud ni amo impya mayamayan ta upaman niya. Ataw ka uno-uno na. Ataw ka magpung kita sinamo ingkawasa kanila. Sa lasahon ta siya karna Allah subhanahu wa ta'ala.
Kita ni ba yung mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biya din yung pagkasilasan nila. Kaya lulukis sa Quran. Ruhama'u bainahum. Tarahum ruka'an sugyada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Ikaw na si mga sahaba, ruhama'u bainahum. Lando in kasilasan nila antara nila. Hamuk waktu, hamuk sahaba. Jori niya Bilal. Tiwag nilong niya, ya aswad, ya maitum. Diugala ni Bilal. Naoni na mo in pangdada ni hata uyaw mayta, aundangan niya, tawagan siya sinamuin, dabus niya. Nagsumong siya para sa salam. Pagsumong niya para sa salam, piya tawag sin Rasulullah in tawyaun amun jimuri kaniya. Limangog kaniya. Pagdatang biya, pangayo kolong niya kamaapan kan Bilal. Nangayon na siya kamaapan. Pagubos, biotang niya, impamatuktok niya pa buhangin. Long na ya Bilal. Ipananam mo ka kulong niya inamo indilan mo ko kamaapan. Gikilong nin uku, di kulong niya, ito nga bin uku, inihahinggalong niya, di mulong niya, gikan sinsiki mo, supaya kulong niya, kamaktanan, hati niya nagdihil ko, kako kamaapan. Na di na sabab yung katotay manguran na mga agam Islam. Di pila imano siya, makawak siya amo in parsagkaan ibantay mangud niya, tumugas siya, di siya, amo in mangayo kamaapan na tayo mo para haldusan niya. Dusa niya. Na di na sa mapiyaw lang sinasal, la yahillu limriin. Dilong niya amuin mapatutlong niya hamano siya bar iman fa Allah Ta'ala. Ay yahjura akhahu fawka thalath. Amuin dahon mo magbantay intay mangud mo lamabi siya tu adlaw iban turo. Sa insarayo-rayo kanilang duayad to, hisyo ay makauna, makamangayo ka maapambiyayan. Sa improblema, aon mga manusia, amo mangayo ko kamaapang kanila, di sila damihil kayo mo kamaapan. Uno inhinangan mo. Bang inikaw tulos ikhlasin pagpangayo mo kamaapan. Amo in, wala ako niya dihilan kamaapambiyayan, Allah subhanahu wa ta'ala maapang ko niya, sa gawain to yaun, di siya ampunan sin Allah ta'ala. Di na sabab yung katawtay manguran na mga agama Islam. Sipat si mga sahaba, ruhama'u bainahum. Lando in pagkasilasan nila antara nila. Hamuk pagbuno, gazwa. Bang wala ko nalupa, gazwa Yarmuk atawa katabuk. O mano siya, magpangtungod na kaaga din hamuk biyayan, sinamuin danihan amuin maglagot siya. Maglalagot iban amuin ato niya. Inambok magdarasin tubig ipagpainom ha mga tauyaon amuin nagbubuno. Kita niya inamuin taymangod niya nahaul. Lonsin taymangod niya dihilya kulong niya taymangod tubig lando na long nin uho kulong niya. Natiyo-tiyo ko man tubig na kapin. Diyan niya naman ito patay mangod niya. Pagdaan niya mong patay mangod niya, so na inuman sin tay mangod niya. Nakapagsaw na isabihan sipak, tay mangod pa inuma kulando inuho ko. Wala niya inumin tubig, tiyo-tiyo na kapin. Dahamong patay mangod ko yung arakala, labi din kako inkya na naman ni sipit. Diyan ay sabmat to. So, nainuman siniyad to. Nakapagsaw na isabihan sipak niya. Tay mangod pa inumakulando inuho ko. Nalong niya dahamang patay mo arakala labi din kako yung simpit kaya na naman niya. Diyan ay sabmat to intubigyan. Pagdatang mad to, wala na iabutan ni napasin taw yaun. Miyate na. Biyalik niya ikadua. Namikya miyate na ini kadua. Wala niya na iabutan ni namuin. Napas niya. Biyalik na ikatu.
Demikian, miyatena. Bali, in tubig yung tiyo-tiyo, sa babansin pagpatiag sinamuk-pamuk kanila. Has sa babansin pagkasilasa antara nilang biyayan. Na nagpatiagi ng mukpamuk bilang in tubig yaon. Wayroon nakainom kanila sa babansin kasilasan niya tayo mga. Hindi na sabab yung lonsin Allah subhanahu wa ta'ala amuin biyabaitan ng sipat si mga tao mga ataw ka mga sahaba. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. In kaunan si mga sahaba, magpatiag sila. Hak katay manguran nila. Bizan in kaunan sin amun yaon amu-amura, palabihon nintay mangud ni den sing ginawaran niya. Hangka na muksa, amuk waktu, on di matang Arab para Rasul sallallahu alaihi wasallam. In Arabia way na kusog niya. Sa mamansin pila adlaw na way na nakaun niya. Nangayo siya kakaun para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang pawakto yan, wakto krisis to. Libat si Rasul sallam kabayan si mga kaasawahan niya. Wala siya nakawak, hambuk bigi at tawag kaamuin hambuk hulma. Tiyawag ni mga sahaba. Inaginahisyo lang ni makagos kanyo amuin, magpakaun. Hataw inilando na inhapdi niya, pila adlaw na way na, agon-agon amuin mapatay na siya sinhapdi niya. Lonsin, iyaon, timindag na sahaba. Long ni ana ya Rasulullah. Ako lang ni ya Rasulullah. Pag-ubos, Long sinasalam, karikaw, ambit tamad to, intoyin ini, di na makakaya manaw sinisaysan. Iambit niya na. Pagdatang man to babae, tiyawag niya asawa niya. Long niya makapakaon taha bisita sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Long sinasawa, duwal da kumaning kakaon si mga bata. Nalong niya, asawa niya, patugan na timprani mga bata yan. Ipakaunta na tao ini inamuin kakaon niya. Piyakaon nila na. Kimasay na into yaon. Hiyatod niya balik para sa Rasulullah. Beitan siya si Rasulullah sinsipat si mga sahaba. Amuin wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Insanglitan sin Allah Ta'ala ang mga sahaba. Sa hisyos yu inhuminan. Sing kakahinang si mga sahaba. Amo in pagkasila sa tay mangud niya. Den hamo amo in mga tabi'ain tabi'ut tabi'ain. Tarbilang sila den hamo in ayat yaun. Bisan amo amura. Ipagdihil niya tay mangud ni arakalalong niya labi in simpit sin tay mangud kuya unden sing ginawaran ko. Lunsin Allah Ta'ala, wa may yuka syuha nafsihi, fa ulaika humul muflihun. Hiya siya manu siya amo imaig niya. Maukat niya din ha, pangatayan niya insipat ikot. Ikot, dengki, igil hatay mangud niya. Siya imanu siya magdapa-dapasin tutumbasan din Allah Ta'ala. Sebab mga katotay manguran na mga agama Islam, on waktu biyayan, di kita makadihilah mga uno-uno karayawan hatay mangutay sa babaon waktu hati na impangatayan tayaun amo in imiigil kaniya ataw kajimon junki kaniya biyan. Adena sabab yung katotay manguran na mo agama Islam. Biadto in man yu'tiyo din na mga sipat si mga sahaba. Among biyabayita biyan lang niya, la yuslihu akhiru hadhihi al-umma illa ma saluha bihi awaluha. Wiro lang niya maka-improve sinamo in kinapusan sin umma ini buat malingkan den di ining amuin naka-improve atau nakarayaw ang mga umma panagnaan. Hambuk din ang mga kuan nila ikay sa pialabi nila ni Allah Ta'ala iban rasul niya. Iban kalasahan nila nintay mangud dinaharin di inilasa nila ginawabaran atau kalabi pa din na ginawabaran nila. In ikatunya
madohat si manusia limus sin pag-iman fa Allah Ta'ala ay yakrahal mar'u ay yauda fil kufri ba'da an angkadahu Allah. Tinya mabunsi manusia apabila nakabatok na ko pag-agama mo. Yaon na ko agama Islam. Nakaigna ko din na hinang mga kasyirikan. Nakaigna ko din na mga hinang kakufuran fa Allah subhanahu wa ta'ala. Mabunsi na ko makabalik ka kakufuran pa Allah ta'ala. Mabunsi na ko makabalik ko madto pa mga hinang yaw na mo intay kuran mo yaon. Habiya bunsi mo yaon. Haamo inikatilo ko halom sin apoy narkagyahan na maadlok yama. Napabila biyat ing hugot sin pag-iman si manusia. So pamain nakaunahatin niya maigil madjangki siya tay mangud niya. Ataw kan on hinang niya mga kasyirikan. Ataw kakakufuran fa Allah Ta'ala pag-ubos siya tupyag tawatan niya. Nababansin na siya makabalik madtupa amon hinang yaun. Habiya bansin niya hamon ikatilo siya alom sin apoy narkagyahan na. Aliyata billah. Bihamok din na mga Toprans. Toprans yaon, naginang siya maripa Israel, at Jerusalem. In Toprans yaon kafir siya. Pag-umusento yaon, nakakawana siya amo in na citizen siya ha Israel sa liugayan na siya doon. Ubus nakabagay siya Muslim Palestine. Ininang sinamo in kafir yaon bang madto pa masjid mga Jumat biyayan inamo in bagay niya magad siya. Magarakulong niya tay mangut. So ninang niya pagdatang palawang si masjid doon na siya sa zahalawang, di na siya sumadpalaw masin, sabab kafir siya. Habiyad to na mag-agad siya biyan ang bukwak to biyan, kialawayan siya, sinambuk yamaa. Long na tayo mangutsad ka pa masgit. Long na manjari, long niya sumad pa masgit, long na imbi akaku, long niya wag na kumuslim. Long na manjari, long niya. Nakasod na siya. Kari kolong niya. Hindon ta kolong niya magpangugas mag-ail. Hindon niya. Pag-uwas mag-ail long niya, pamungko, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Miyagat na isap. Pag-uwas siya ito pagsap nila, piya tindag niya deg niya. Tindag kolong niya. Sambayan ko, agad ko kamo. Miyagat na siya. Pag-agad niya yaon, hawak to pagsujud, wala na siya nagbangon. Sampai nakaubos na nagsalami mga iban niya, masira siya nagsusujud into yaon. Iukat na simbagay niya biyayan, piyabangon na. Sakali, naglano na intubig si mata niya, nagtatangis siya. Hamong kiyawakan niya, ilimusin pagtuhan doon na sambayan. Na di na sa wapiad tulong niya, may talong niya, lugay na kitalong niya, nagbagay long niya, bagay niya. Wala mo kulong niya, beitaan long niya, sin agama amon, agama sabon na long niya. Na di na sa wapiaon, nakaingat na in Israel in siya, nag-Islam siya. Sampai mga family niya, nag-Islam. Long sin Israel, bang di ko long niya, magbalik long niya, agama kafir long niya, kakupuran pa Allah Ta'ala. Igan na mulong ni pagsitisin mo kamulong niya. Nalong niya, okay ralong niya, man-manlong niya nakabato ko agama sabon na. Losing company paginangan niya, mang di ko magbalik ka agama mulong niya, di ko miga agama Islam, igan na mo na ko rin na paginangan mo. Long niya, sari na long niya. Dira kami pasaran sin Allah Ta'ala. Naiging citizen niya, naig siya paginangan niya, hiharap nila ni pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala silang piyasaran sin Allah Ta'ala. Nabiyad to imano siya amuin,
makabatok silimo sin pag-iman halom sin pangatayan niya. Apabila lumasa siya pa Allah Ta'ala iban Rasul niya labi din nakatan. Apabila lumasa siya tay mangud niya rendi nila sa sing ginawaran niya, biyature lasa niya tay mangud niya. Apabila mabonsina siya makabalik kahinang kakupuran pa Allah Ta'ala, hapwasin na lepas na siya na salamat na siya din na kakupuran niya un. Habia bonsin niya sin ikatilo siya alom sin apoy na kagyan. Into yaun, inigib pag kasi citizen niya, wayroon na siya nagkupur pa Allah Ta'ala. Inig siya paginangan niya, wala ra siya nagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataiman niya ito sabab amuyating kadar sin Allah Ta'ala kaniya. Iban dira siya pasaran sin Allah Ta'ala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bang sumibpitin to nagmabuga pa Allah Ta'ala. Hinangan sin Allah Ta'ala guguwaan siya. Pasan niya nga siya. Rizkiya siya sin Allah Ta'ala din makira-kira din ini rizki yaun. Namikyan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Hisisimano siya sa banda ni pagmabuga pa Allah Ta'ala. Paluhayin sin Allah Ta'ala kaniingkatan pakarakyaan niya. Murah-murahan mga kataw-tay manguran na mga agama Islam. Amuin, makakawa kita ni pangadjian. Hambuk hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amuin, salasum man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ini kedua niya. Ay yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Ini katunia ay yakrahal mar'u ay yauda bil kufr ba'da id ankadahu Allah. Kama yakrah ay yulqa fin nar aw yuqdafa fin nar. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.